تراجع وزير الشباب والرياضة الهادي ولد علي عن تصريحاته السابقة، وأكد على احترامه لقرار الاتحاد الجزائري لكرة القدم في اختياره لمدربه الجديد الإسباني لوكاس الكاراز، مشيرا أن الحكم عليه سيكون من خلال النتائج. في ميكروفون إسلام بقريعة ورفيق خلف الله. والله يعني il faut pas qu'on anticipe. يعني il reste un entraîneur et il reste aussi donc اختيار رئيس الاتحادية واختيار الاتحاديه. C'est le choix du président de la fédération, c'est le choix de la fédération, donc اختيار نحترموه. Maintenant, ce qui concerne بالنسبة لنا كوزارة، هما مجبرين في النتائج، ils sont tenus par l'obligation de résultat. C'est tout. Donc, c'est tout ce qu'on demande. Un entraîneur respectable. Voilà. Donc, ce qu'il faut demander, c'est maintenant et exiger, c'est les résultats. Parce que الشعب الجزائري واش يستنى؟ يستنى النتائج. الشعب الجزائري كان يستنى مدرب معروف على الساحة الدولية، mais le président de la fédération, il a aussi ses raisons dans ce choix. هذا وأشار الوزير ولد علي أن مطالبة الوزارة بتعيين مدرب عالمي على رأس الخضر لم يكن إجباري كما يعتقد البعض، مؤكدا أن هيئته لم تتورط في أي شيء ولا تتدخل في أمور الاتحادية لكرة القدم. إسلام بقريعة ثانية. Nous avons demandé au président de la fédération de choisir un grand entraîneur. هكذا ما قلناش يعني استشاره تاع الوزارة اجباريه. Je me souviens très bien de mes propos. Maintenant, je dis le choix, je le respecte, mais c'est un choix qui doit donner des résultats. Que les choses soient claires, nettes et précises, c'est tout. Moi, je ne peux pas m'immiscer dans le choix de toutes les fédérations pour le choix des entraîneurs. مش مستحيل، من المستحيل ومش ممكن كاع.